Toultan bann moman ti difisil, me sak dimoun ti pe pas dan so moman difisil separeman, me mintnan, nou pe pas dan enn kriz, dan enn sitiasion difisil, kot nou tou, ki nou blan, ki nou nwar, ki nou pov, ki nou ris, pe inport nou kous sosial, nou pe travers dan enn moman difisil. Laper finn anvayir leker de boukou de personn. Me les mo pran enn pasaz ki trouv dan laparol de Die, dan Labib. Hein, mo pou lir dan, se 2 Timote, le sapit premie e le verse 7, mo pou lir enn sel verse ki trouv dan set parol, dan laparol de Die. E pou lezot resi trouv zot paz, e pou nou kapav, nou osi, nou tou ansam, nou kapav lir e konprann seki Lesegner ena pou nou se matin. Amen. Li dir, car ce n'est pas un esprit de timidité que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Li dir, car ce n'est pas un esprit de peur, c'est pas un esprit de frayeur que Dieu nous a donné, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. E li vre, nou pe pas dan enn moman difisil, kot lemond finn panike, mem bann kretien osi finn panike. Me se pou sa ki nou pe selebre nou kilt la an fami, e parski nou pa kapav sorti, me selman nou kone ki nou Bondie li avek nou. Amen. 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 E kouma laparol de Die dir, nou kone ki Die, li pa abit dan bann abitasion fe de min dom. Die, li partou. Nou ki finn krwar an Zezi Kris, kot nou ete dan nou lakaz, Bondie li avek nou. Die li avek nou, e akoz samem ki mo le exort zot gramatin la, mem mo fami, e petet lezot fami ki pou ekout sa pli tar. E mwa, seki mo pou dir, Die, li pa loter de laper. Parski laper, li pa vinn de Die. Bondie pa pe fer nou per pou teste nou. Bondie n'est pas l'auteur de la peur, kifer? Parski li dir, se pa enn lespri de laper ke Die finn donn nou. Or, donk, mo konpran ki sa lespri la, li pa vinn de Die. Li bizin vinn ayer, hein, lespri de laper. E lekontrer de laper, so antidot, so medikaman, se lafwa. Amen. Lafwa. Kan nou finn trouve ki telman de personn finn gagn per, nou finn konpran ki anfet lafwa pa finn et anrasine dan zot leker. Zot finn krwar dan bann parol ki trouv dan zot latet, me sa parol la, li pa finn rant dan zot leker. Pou mwa, seki mo finn konpran, Labib, kouma nou tou kone, Labib dir ki lafwa, li vien de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend, li vien de la parole de Christ ou de la parole de Dieu. Amen. Me mwa, mo dir, se pa mintnan, pandan sa moman de frayer la, ki petet nou pou al pwiz dan laparol de Die. Mwa, mo ankouraz zot tou, hein, zot tou ki la. Wi, kontign pwiz dan laparol de Die, me bien avan sa katastrof la, nou ti bizin ena sa parol la ki trouv dan nou leker, hein, pa dan nou latet, li dan nou leker. La, nou dan enn moman difisil. Mwa, mo apel sa enn moman de tes. Pou nou, personelman, individielman, antan pou legliz, pou lanasion, pou lemond, nou dan enn moman de tes. E enn tes, kouma mo dir, seki zot pe konpran, se enn lexamen. Enn lexamen, e linn fer pou gete si nou kapav inn metriz seki nou deza kone, seki nou finn deza resevwar de Die. E mo ti abitie dir zot ki kan nou vinn legliz, nou ekout laparol de Die, li parey, kouma dir, kan nou ti pe al dan kolez, nou ti pe swiv bann kour dan sians, e apre, kan nou finn ekrir dan nou kaye, ena enn moman kot nou rant dan laboratwar, nou al verifie, nou al teste, nou al gete si vreman sa bann kiksoz ki ti pe dir la vre. Me zisteman la, laprev de laparol de Die, li pa pou kapav prouve, nek zis dan nou labous, parski nou pe nek repet enn verse di matin o swar. Seki pou kapav prouve, seki kan nou dan tes la, si vremem sa parol la, li trouv dan leker, eski li pa vre? Amen. Bann frer, bann ser. Sa parol la, li bizin trouv dan nou. La, dan moman lexame, bann ki inn al lekol konn tre bien, lexame kan li vini, vremem li vinn avek so frayer, tou so bann zafer, nou vant inpe fer mal, hein, bann kiksoz ki nou ti kone, nou koumans bliye. Me selman dan moman lexame, seki pli inportan, seki nou mazinn nou bann verb, nou bann tab, nou bann formil ki nou bizin aprann, li bizin revinn dan nou lespri. Me dan sa moman la, sel moman kot nou profeser, ni nou profeser lekol, ni nou profeser leson, pa kapav coach nou. E li pa permet ki pandan lexame, enn profeser pe al explik enn zelev tel formil. Sa ti bizin fini explike bien avan, bien avan sa lexame la. Me la nou dan enn tes, hein? Kouma enn serviter de Die apel sa, li apel sa lekol de Die. Nou pe pas dan lekol de Die, se enn tes, se enn tes. E sa tes la, nou bizin travers li. Fode nou ena sa verse la dan nou leker ki finn grave, ki finn form parti integrant de noumem, kouma leprofet TB Joshua abitie dir, si sa parol la, li pa form parti integrant de noumem, li bet. Parol la trouv dan nou latet, li pa sipoze et dan nou latet, li bizin et dan nou leker. Amen. Dan nou leker. Se la ki laparol de Die bizin ete. Zot kone, mwa abitie parfwa ekout bann predikater, mwa apel zot bann motivational speaker. Zot motiv bann dimoun kouma Joel Osteen, zot ena bann zoli, zoli parol kouma dir pou motiv dimoun kan to dan dekourazman, isi, laba. Me mwa, mo dir la, mwa, mo pa sa kalite dimoun la pou dir, mo kapav ankouraz zot, wi, me nou pa kapav kont lor sa bann dimoun la. Nou pa kapav konte la. La, nou bizin kont lor Lesegner, nou bizin kont lor laparol de Die mem la. Amen. Se enn tes pou legliz. Zot kone, mo'nn prese plizier fwa dan legliz kot mo'nn dir, enn gran danze ki get legliz, se ki lemond finn rant dan legliz. Kan mo dir lemond finn rant dan legliz, nou, nou finn dir ki nou enn bann kretien, nou finn resit bann verse biblik, e nou finn krwar dan sertenn verite ki trouv dan laparol de Die, me selman nou konportman, li parey kouma bann dimoun ki pa finn resevwar Zezi Kris kouma zot Segner, kouma zot Sover. Me mwa, seki mo kapav dir, inn ariv ler pou nou met enn serye kot nou evalie noumem e ki nou kone kot nou pozisionn nou, kot nou ete, e ki nou pa nek swiv lezin lezot, fer parey kouma tou lezin lezot pe fer. Ena mem bann sertenn kretien finn poz kestion, pe dir, e sa finn interpel mwa, zot pe poz bann kestion, zot dir, me kifer dimoun pa'nn gagn per tou sa letan ki nou dir Zezi pe retourne? Kone, enn kestion inportan, non? Enn kestion mazer, enn kestion kifer. Mo pena repons pou tou sa la, me enn parmi ki mo kapav reponn, mo kapav akiz noumem, bann legliz, bann serviter de Die, bann kretien, ki nou finn pres enn fos levanzil. Sa fos levanzil la, se pa ki nou pe pres fos doktrinn, non. Sa fos levanzil la, se ki nou pres enn fos levanzil de lagras. Efektivman, levanzil, evanzil de lagras, kot Bondie grasie nou atraver so Garson Zezi Kris. Ninport kisannla ki krwar dan li, li pa mor, me li ena lavi eternel. Amen. Me ladan, nou finn telman fer akrwar, fer dimoun akrwar ki nou pena okenn kont pou rann Bondie, ki Bondie telman bon. Se vre, nou Bondie, Bondie, li pa vre? Nou Bondie, enn Bondie extreman bon, extreman siper, ki kontan nou e ki pou tir nou dan sa fleo la, li mem pou tir nou e nou mem pou donn li laglwar. Me selman nou finn pres enn levanzil kot vreman, kot bann dimoun finn sinpleman pou nou atir dimoun dan legliz. Me mwa, mo dir, be mintnan, sa bann dimoun la, zot dan laper. Se a nou de vwar kouma nou pou tir zot dan laper, parski nou parol de motivasion pa sertennman pou kapav tir zot dan zot sitiasion, apar laparol de Die. Li mem. Amen. Parski laparol de Die, li vinn de Die. Amen. Mwa, seki mo kapav dir, se ki nou tro depann lor bann paster, lor bann apot, lor bann konferans, lor bann serviter de Die etranze ki vini, e la, ala nou trouv nou tousel. Dan nou lakaz, pena personn kot nou, ni paster, ni serviter de Die etranze, ni personn. Ala nou trouv tousel fas a COVID-19. Mo pa kone mwa kan Covid-21 pou vini, ki zot pou fer, sa mo pa kone. Me la, Covid-19, e sannla la, letan zot al rapel dan tou zot bann predikasion, zame prese sa. Inn pres lor tou seki kapav prese dan bann legliz. Me Covid-19, zame pa finn prese. Alor, sa ve dir ou pena so lakle. Me mwa, mo dir, so lakle trouv dan laparol de Die. Amen. So lakle trouv dan laparol de Die. E boukou dimoun, mo trouve sa dernie tan la, pe servi enn som. E mo si avan ki mo dir zot sa, zot kone ki sa som la, zot. Amen. Zot kone ki sa som la. Zot tou, indistinkteman, ki li kretien, ki li non-kretien, ki li demi-kretien, ki li preske kretien, zot servi Som 91. Enn zoli som ki dir boukou kiksoz, bann zoli parol, hein, parey kouma Som 23, dayer, boukou dimoun konn li par ker, depi lekol dezanfan, zot ti resit li. Me seki inportan, mwa, mo dir, eski sa parol la, li trouv dan ou leker? Si li dan ou leker, li pou vre pou ou, li pou arive, li pou pase kouma laparol de Die dir, kouma Bondie dir. Si li dan ou leker, me si sa dan ou latet, kone, nou tou aprann, li res dan nou latet. Li pa desann dan nou leker, li res dan nou latet. Ouswa li res lor nou lalev. Nou nek res repete, parski nou tann lezot dir, repet sa, aplik lesan de Zezi, repet sa, repet sa parol la. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Nou pa dir sa, nou tou, nou kontan dir sa. Me mwa, lakestion ki mo poze, e poz noumem, eski vremem nou demer sou labri di Très-Haut? Setadir, mem si ou pa pe konpran ki sa ve dir, poz ou enn kestion, me eski, ki bizin fer pou et alabri di Très-Haut? Eski tou dimoun alabri di Très-Haut akoz nou resit sa? Hein, mo pa pran dan tou detay lor la, me mwa, mo dir ki inportan ki nou aksepte Zezi Kris, e pa zis aksepte Zezi Kris, e mars avek Zezi Kris, kouma li mem, li pe dir. Li pa enn kestion de resitasion, sa. Se pa enn text ki pou resite, ki pou kopie, ki pou met anba ou lorye, ki ou pou ouver ou Labib lor sa paz la, hein, hein. Parski mo kone dan lepase, ti ena enn moman de per dan Moris, hein, enn tipe lontan, e mo kone bann sertenn personn ti pe servi sa som la. Pa ti ena bann media sosio kouma nou ena azordi, ti ena boukou bann rimer, me selman dimoun ti pe servi sa Som 91 la, zot inn bliye li net, pou soudennman, an 2020, zot koumans rerapel sa som la, enn som extraordiner ki ti dan Labib depi bien, bien lontan. E pa fek invante sa som la, hein, se enn som ki, depi bien, bien lontan, li trouv dan Labib. E mwa, mo exort zot, mo bann fami, bann frer, bann ser, an Kris Zezi. Boukou finn vinn legliz, me pa'nn pran tro serye. Pa vre sa? Ena boukou finn dormi, kan mo dir dormi la, ant gime, ena vremem inn dormi, vre dormi, ena finn dormi spiritielman, me mwa, mo dir, inn ler pou, kouma dir, nou koumans ekout laparol de Die seriezman, Amen. lir laparol de Die, Amen. kouma mo ti dir, medit li. Pran enn letan, les Bondie koz avek li, avek ou, li mem. Amen. Zot kone sa dernie tan la, mo'nn koumans gagn dan mo bann mesaz, dan mo mesazri, mo'nn koumans gagn enn mesaz audio ki pa kone kot sorti. E zot si zot inn gagn sa, e zot si sertennman kapav zot inn anvway mwa mem. Sa mesaz audio la pe dir ki Bondie inn koz avek enn kikenn, e pe dir sa kikenn la, dir nou bizin priye trwa, bizin zene 3 zour. E mo trouv sa etonan, kouma tou sa zour mo'nn dir zot priye, zene la, zot pa'nn ekoute, zot pe ekout enn lavwa ki pa mem kone ki pei sa sorti. Ki kouma dir, apre 3 zour nou zene, tou pou fini, e nou pou tap nou lestoma, e nou pou dir, si nou pa ti priye, sa fleo la pa ti pou kit Lil Moris. Me non, me non, se pa koumsa. Nou bizin, mo ti dir, nou bizin ena bann moman de zenn e de priyer. Nou ti dir, nou bizin ena bann moman de zenn e de priyer. Me sa bann moman la, nou bizin ena li mem pou nou personelman, e lerla sa laper la pa ti pou anvayir nou sa kantite la. Se sa ki mo le met dan zot leker. Kan nou lir laparol de Die, nou medit li, nou tann Bondie koz avek nou, nou pran nou plezir dan so parol, se enn zafer extraordiner. Amen. Lemond pa pou kapav inflians nou. Mwa, mo krwar ki lemond pe inflians bann kretien boukou. Kan nou pe trouv lemond bouze, nou osi nou dir nou pa pou res deryer. Nou pe krwar nou pa pou ena manze, e tou sa promes ki Bondie finn fer pou nou, e nou finn bliye tou. Tou sa promes sa, kouma mo abitie sit sa verse biblik la, kot li dir, kot David limem li dir, mo ti zenn, ek mo finn vinn enn vie bolom. Li dir, zame mo'nn trouv bann zis abandone, ni so bann posterite, ni so bann zanfan, ni so tizanfan, ni so aryer tizanfan, mandie so dipin, tal lame kot bazar, pa pou ena. Amen. Pa pou ena. Me si nou krwar sa, si li zis dan liv nou pe lir, be nou pou krwar, nou pou al devaliz bann sipermarse, kouma mo finn trouve, mwa mem mo finn temwagne avek mo prop lizie, hein, mo ti dan sipermarse kot mwa mo ti bizin aste de plim, mo pa'nn kapav aste, notaman get sa lafoul la, mo pa ti kone. E parmi ladan, ena nou bann kretien de Lil Moris ki'nn panike, e nou bann kretien mem kot nou dan nou legliz Vision Church, ladan, dan samem sa sipermarse ki mo pa'nn kapav rantre la, hein, parski zot inn telman per pa pou gagn manze. Non, bann frer, bann ser, mwa mo dir, nou ek nou fami, nou finn deside pou krwar ki Leternel kapav soutenir nou dan sa bann moman difisil la. Nou pa la pou al fer bann inpridans, pou al dir non, nou pou kapav al marse andeor parski sa viris la pa pou tous nou. Samem ki apel ou pe al tant Leternel. Parski Zezi Kris, li dir, "Tu ne tenteras pas l'Éternel ton Dieu." Kan li koz avek Satan, li dir, "Non, to pa bizin tant l'Éternel ton Dieu." Parski si nou pa pran bann prekosion, vedir nou mem, nou pe al tant l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant. Hein? Enn lord ki finn done dan sa pei la, kot nou bizin respekte sertin lotorite. Pa pou enn wi, pou enn non, nou pou dir, be, nou pou al aste enn dipin, akoz enn dipin, nou pou sirkil 1 kilomet, nou pe riske nou prop lavi ek lavi nou fami. Apre, nou pou bizin priye boukou, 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 boukou pou kapav retablir tousala. Me nou dir non, krwar dan Lesegner Zezi Kris. Li vre ki Die finn dir, "L'homme ne vivra pas de pain seulement." Sa, nou kone sa verse la. Nou, pa zis dipin, me sa ve dir ki lom viv avek dipin osi. Amen. Ou bizin ou nouritir, ou bizin ou manze, ou bizin tou, hein? Me selman, ladan, seki mo dir, fer Bondie konfians. Mo pa pe dir pa fer okenn zefor, me fer Bondie konfians. Hein? Pou mo termine, seki mo le dir, seki laper, li lekontrer de lafwa. E lafwa, pa dan enn sel kout ou pou gagne sa. Ou bizin medit sa parol la, les li penetre dan ou leker. Ou kone mwa, mo lafwa ki ete, seki toultan mo'nn krwar ki le nom de Jésus, li lao tou nom. Sa pena personn pou tir sa dan mo leker. Ninport ki leta ki mo ete, mem mo dan leta difisil, selman mwa, sa finn grave dan mwa, ki le nom de Jésus, li trouv lao tou nom ki kapav et nome, se enn konviksion. Se akoz de sa ki ou trouv sertin dimoun kan priye pou enn dimoun ki malad, et cetera, ou trouv dimoun la delivre vremem. Parski li krwar dan so leker ki nom Zezi Kris. Sa pa depann lor li, sa pa depann lor twa, sa. Li depann lor le nom. Sa nom la, to bizin enn krwayans total dan sa nom la. Se sa lafwa. Se sa lafwa ki fer dimoun inn per. Parski zot pena enn konfians total dan sa nom la. Zot pe krwar dan kelke verse biblik, zot pe al esey trouv sertin verse biblik pou zot dir, pou zot repete konsernan sa ka la. Me pa zis sa ka la ki ena, se tou nou lavi, tou nou destine ki an ze. Nou bizin krwar dan le nom de Jésus-Christ. Pou et sove, nou bizin krwar, li dir, si tu confesses de ta bouche, la parole de Dieu dit, si tu crois dans ton cœur ki Zezi Kris finn resisite entre les morts, li dir, to pou et sove. Sove, vwala. Se sa le sali. Le sali, la delivrans, li trouv dan le nom de Jésus. La delivrans de la peste, la delivrans, se pa Psaume 91 ki delivre nou. Se le nom de Jésus-Christ. Amen. Le nom ki pli pwisan ki tou nom. Mwa, seki mo exort zot, seki krwar dan se nom. krwar dan le nom de Zezi. Zezi, lemond ena bizin de Zezi Kris. De pa sa enn fo Zezi ki nou finn invante noumem, me sa Zezi ki vivan, ki vi eternelman, ki vi o siek de siek. Amen. Amen. Mo les sa lor zot leker. Mwa, mo dir zot, persevere avek Lesegner, krwar dan laparol, krwar ke le nom de Zezi li pli pwisan ke tou maladi, ke tou problem ki ou kapav pe fer fas dan lavi, ke le nom de Zezi, sel nom ki nou bizin invoke. Amen. Parski li dir, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Quiconque invoquera, ninport kisannla ki invok le nom du Seigneur sera sauvé. Vwala. Amen, gloire à Dieu. Mo les se kelke parol lor zot leker. Les nou priye le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu de miséricorde, le Dieu de toute grâce, le Dieu de toute faveur. Nou dir twa mersi, Seigneur. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou dir twa mersi, Seigneur. Toi, le Dieu Tout-Puissant, le Dieu unique, le Dieu saint, le Dieu vrai, le Dieu de miséricorde. Nou dir twa mersi, Seigneur. Pardonn-nou, Papa éternel. Pardonn-nou, Seigneur, ke to pa pou aret regne, twa, Seigneur Dieu. Coronavirus, pa coronavirus, zame to pa aret regne, to regne ziska leternite, twa, Seigneur Dieu. Papa, nou glorifie twa dan le nom de Jésus. Pardonn-nou kot vreman, petet nou finn doute. Ena bann dout finn rant dan nou leker, Seigneur Dieu. Bann prayer finn rant dan nou leker. Me Seigneur, pardonn nou. Nou krwar dan to parol. Nou krwar dan to lamour. Nou krwar dan to lagras. Nou krwar dan to bonte, Seigneur, notre Dieu, notre Roi. Père éternel, pran tout laplas. Pran tout kontrol tomem, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Les to parol vinn